Сывлӑх сунатпӑр, хисеплӗ куракансем. Пирӗн килес. Эфирта литература тӗпелӗн черетлӗ кӑларӑмӗ. Хамӑр передачӑна эпир наци библиотекин сайра тӗл пулакан кӗнекесен уйрӑмӗнче ҫыратпӑр. Пирӗн хӑтлӑ тӗпелте паян хӑнара Ҫеҫпӗл ячӗллӗ чӑваш ҫамрӑкӗсен патшалӑх театрӗн ертӳҫи Елена Васильевна Николаева. Сывлӑх сунатпӑр, Елена Васильевна. Сывлӑх сунатӑп. Сирӗн кӑҫал нумаях пулмасть юпа уйӑхӗнче театр форумӗ иртрӗ. Ҫавӑнпа та эпир кӑҫал ӗнтӗ театр ҫулталӑкӗ ертсе пырать тесе сирӗн форум пирки уйрӑммӑнах калаҫас терӗмӗр. Сирӗн ҫак ҫамрӑк Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче форум вӑл кашни кун, кашни ҫул йӑлана кӗрсе кашни ҫул иртекен япала-и? Ку форум вӑл форум ячӗпе кӑҫал пӗрремӗш хут иртет. Анчах та хамӑрӑн фестиваль, ача-пӑча фестивалӗ, вӑл тӑваттӑмӗш хут иртет. Вӑл ҫак Атӑлҫи юмахӗсем терӗмӗр эпир ӑна кӑҫал. Пӗлтӗр вӑл юмах палитрипе иртнӗ. 3 ҫул вӑл юмах палитрипе иртнӗ ҫак фестиваль. Эпир вара кӑҫал икӗ япалана пӗрле пӗрлештерсе ҫак фестивале тата лаборатори лаҫҫине пӗрлештертӗмӗр те тата унта хушрӑмӑр маҫтӑр-классене, ҫакӑн пек пысӑк форум ирттерес терӗмӗр. Мӗншӗн тесен кӑҫал ҫулталӑкӗ те театр ҫулӗ. Тата хамӑр та уҫӑлатпӑр. Мӗншӗн тесен эпир хамӑр 2019 ҫулта юсав ӗҫӗсем пынӑ май эпир хупӑнса тӑнӑччӗ. Вара ҫакӑн пек пысӑк япалапа, пысӑк событипе ҫакӑн пек форум ятлӑ Шупашкарти театрсен форумӗ тесе ят патӑмӑр. Ҫак форумра юпа уйӑхӗн 11-мӗшӗнче пуҫланчӗ вӑл, 20-мӗшченех пычӗ. Питӗ анлӑ иртрӗ вӑл, ҫав тери кӑсӑклӑ темӑсем эпир хускатрӑмӑр. Тата ҫак 10 кун хушшинче эпир 48 мероприяти ирттертӗмӗр. Унта ӗнтӗ тӗплӗ калаҫусем, спектакльсене сӳтсе яврӑмӑр, маҫтӑр-классем ирттерчӗҫ, тӗлпулусем иртрӗҫ питӗ кӑмӑллӑ. Хутшӑнакансем вара 400 ҫынна яхӑн пулчӗ. Килекеннисем, аякран килекеннисем 210 ҫын тата хамӑрӑн республикӑран, хуларан килекеннисем тата тепӗр 150 ҫын пулчӗ. Ҫав тери пысӑк масштабпа иртрӗ тесе калас килет. Кун пек япаласем пирӗн республикӑра кирлӗ вӗсем. Вӑл тен республика шайӗнче кӑна мар, вӑл пысӑк анлӑ ҫак республикӑсем хушшинче е халӑхсем хушшинче иртсен те лайӑх пек туйӑнать. Мӗншӗн тесен ҫакӑнта ҫак 10 кун хушшинче эпир кӑсӑкланакан ыйтӑвӗсене ҫӗклерӗмӗр. Вӑл ӗнтӗ вӑл пӗрремӗш вӑл наци ыйтӑвӗ. Хамӑрӑн чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ пулнӑ май эпир чӑваш театрӗ чӑвашла ытларах лартмалла. Анчах та хӑш-пӗр чухне эпир вӑл япалана маларах каятпӑр та вырӑсларах ытларах лартатпӑр. Чӑнах та ку лайӑх мар япала. Анчах та вӑл пирӗн кӑна мар. Кун пек ыйту. Ҫак пирӗн пата 10 театртан килчӗҫ, тӗрлӗ кӗтесрен пирӗн патран халь Тулӑран та килчӗҫ, Казахстанран та килчӗҫ, юнашар регионсенчен те. Ку ӗнтӗ вӑл Мари Республикинчен пирӗн хӑнасем килчӗҫ ӗнтӗ. Пушкӑртран 4 театр килчӗ. Хамӑрӑн республикӑран пулчӗҫ ӗнтӗ. Тата Мускавран та килчӗҫ. Ытларах ӗнтӗ ҫак хамӑрӑн экспертсем, пирӗн кунта театрта вӗт-ха ҫак спектакльсене пӑхакансем экспертсем те пӑхрӗҫ. Шайне пӑхаҫҫӗ, спектакльсем мӗнлерех шайпа пыраҫҫӗ, темине пӑхаҫҫӗ, мӗнлерех вӗсем выляҫҫӗ ачасем, ҫамрӑксем, артистсем тата мӗнле темӑна илсе ҫитереҫҫӗ ачасем патне. Кӑҫал, шел пулин те, эпир хамӑрӑн чӑвашла спектакль кӑлараймарӑмӑр. Кӑҫал эпир ҫак форума хамӑр ҫамрӑксен театрӗ «Шинель» спектакльпе кӗтӗмӗр. Вӑл Гоголӗн. Ку ӗнтӗ вӑл сӑмахсӑр. Халь ӗнтӗ эпир иккӗмӗш спектакль, ҫак пластиклӑ спектакль лартатпӑр. Ҫакӑн пек спектакльпе кӗтӗмӗр. Ку пирӗншӗн лайӑхах пулмарӗ. Кӗсемпеле экспертсем те каларӗҫ ӗнтӗ. Наци фестивальне ирттерер пулсассӑн сир наци темипе кемелесе. Ку та ӗнтӗ наци теми вӑл. Ҫак вӑл вырӑссем те вӗт-ха вӗсем наци ҫыннисемех. Елена Васильевна, юлашки вӑхӑтра куракансенчен те тата ыттисенчен илтме пулать. Пирӗн ҫемек ӳпкелешсе калаҫни илтме пулать. Чӑваш ҫамрӑксен театрӗ чӑваш драматургине пачах кӑларми пулчӗ тенине илтме пулать. Ку кунпа эпӗ килӗшместӗп. Эпӗ халь театрта 9 ҫул ӗҫленӗ май калас килет. Эпир Иосиф Александровичпа Дмитриевпа пӗрле юнашар ӗҫленӗ май питӗ нумай чӑваш спектакльсем кӑлартӑмӑр. Эпир ӗнтӗ ун чухне эпир трактор тӑвакансен керменӗнче ӗҫленӗ. Эпир унта чӗрӗ сӑмах та кӑлартӑмӑр, Амакайӑк ҫулӗпе те кӑлартӑмӑр, Асамлӑ вӑй спектакле те кӑлартӑмӑр, вӑл виличчен кӑлартӑмӑр. Пурте Иосиф Александрович хӑй ҫырнисем-ҫке. Ытти драматургсем, чӑвашла ҫыракан драматургсем сире тивӗҫтермеҫҫӗ-и? Ҫак лаборатори лаҫҫи вӑл ахаль ҫуралман. Иосиф Александровичпа грантсем ҫӗнсе илеттӗмӗрччӗ те, унта вӗт-ха чӑвашла ҫырмалла, кам патне утмалла, кама шырамалла, урамра кӑшкӑрсассӑн та никам та пире пулӑшакан ҫук. Иосиф Александрович калаттӑмччӗ, ҫырмалла, темине пӗлетӗр, ачасем валли тата чӑвашлӑх теми, вӑл ӑна питӗ лайӑх пӗлетчӗ. Вара вӑл хӑй эрне хушшинче ҫыратчӗ те ҫав пьесӑпа килетчӗ театра. Хӑех лартатчӗ. Мӗншӗн тесессӗн ку япалапала ӗҫлекен, кӑсӑкланакан ҫын кирлӗ. Эп каламастӑп, пирӗн Чӑваш Республикинче ҫыракан ҫынсем сахалланчӗ тесе. Анчах та ачана валли вӗт-ха ҫырмалла, вӗсем чӑнах та сахалрах, вӗсем ҫыракансем. Унччен авторсем патне пӗр калаҫнӑ, вӗсемпе курса та калаҫнӑ, анчах та вӗсем ҫак темӑна темшӗн илесшӗнех мар. Вот халӗ эсир, сӑмахран, каҫарӑр-ха, форумра унта сирӗн Дина Давлетшина ятарласа лаборатори, ача-пӑча валли ҫыракан драматургсемпе лаборатори иртрӗ. Халь вара ҫырас текенсем мӗнле шутлатӑр? Тупӑнчӗҫ-и вӗсем? Тупӑнчӗҫ, вӗсем пур. Халӗ пирӗн патра ҫак Владислав Николаев пур. Ҫавӑн ҫине таянса ӗҫлес килет, мӗншӗн тесен унӑн чӑнах та ҫырас кӑмӑлӗ те пур. Ачасем валли ҫырма пултарать вӑл. Эпир те унне Ванюк ӗҫе хӑнӑхать пьесӑна лартнӑччӗ. Ҫав пьесӑна каллех Иосиф Александрович Дмитриев лартрӗ. Ҫавӑн ҫине шанас килет ман. Тата ӗнтӗ Ольга Николаевна Тургай та пулчӗ. Ун ҫине те шанас килет, мӗншӗн тесен ҫыракансем пур. Анчах та ҫак лаборатори лаҫҫине уҫнӑ май эпир ӑна вӗт-ха ҫак ҫыракансене вӗрентӳ енӗпе пӑхса тухрӑмӑр кӑҫал. Вӗсем хӑш-пӗр чухне нумайӑшсем ҫыраҫҫӗ те пирӗн пата килсе параҫҫӗ. Авторсем калаҫҫӗ, ӑна пьесине улӑштармалла мар теҫҫӗ. Драматург тата автор вӗсем пӗрле ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Режиссерпа пӗрле ӗҫлемелле. Мӗншӗн тесессӗн режиссер куҫӗсем урӑхларах пӑхаҫҫӗ, драматургӑн пачах урӑхла. Ҫавӑнпа та хӑш-пӗр чухне хӑш-пӗр авторсем питӗ кӑсӑкланса хӑйсен текстне улӑштарасшӑнах мар вӗсем. Ҫакӑнпа питӗ нумай ӗҫленӗ май Иосиф Александрович ҫакӑн пек лаҫҫа вӑл виҫҫӗмӗш хут кӑҫал иртрӗ. Вӑл тухӑҫлӑ ертсе пырать, пулса пырать. Мӗншӗн тесессӗн ҫак лаборатори лаҫне ирттернӗ май эпир ҫавӑнтан пьесӑсем илме пуҫларӑмӑр. Вот Юрий пьесӑсене халь ҫырса пырса параҫ тейӗпӗр. А кам хӑш режиссер ӗҫлет вара вӗсемпе? Халь Иосиф Александрович пиртен урӑлса кайнӑ мар ӗнтӗ, халь пирӗн патра ӗҫлет Вячеслав Николаевич Оринов. Вӑл ӗҫлет. Вара драматургсен халь ун патне пырса сӑнавӑнрах. Пирӗн патра килсе, халь пирӗн пата Кибеч Анатолий килсе панччӗ. Анчахрах Юхма Мишшин пьеса выртать пирӗн патра. Ҫавӑнпа та эпир каламастпӑр, эпир драматургисемпе ӗҫлеместпӗр. Темисем пур пирӗн, анчах та ача-пӑча валли ҫыракансем сахал. Эпир халь кӗсем ытларах илсе килсе панӑ пьесӑсем вӗсем аслисем валли. Тӳрех калап ӗнтӗ, вӗсем аслисем валли. Пирӗн патра театрта аслисем валли спектакльсем пыраҫҫӗ. Ак халь ӗнтӗ тепӗр уйӑхрах унта питӗ нумай чӑваш спектаклӗсем. Ӑна ыйтаҫҫӗ ҫынсем. Питӗ нумай вӑл миҫе сирӗн. Эп халь пӑхса тухрӑм та, паянхи кун сирӗн театрта уйӑхне икӗ чӑваш спектакль кӑна тухать. Но эпир халь, анчах та эпир халь юпа уйӑхӗнче кӑна уҫӑлнӑ май ӗнтӗ, эпир икӗ уйӑх кӑна ӗҫлӗпӗр. Пирӗн спектакльсем уйӑхра пӗр ҫичӗ спектакль пыраҫҫӗ чӑвашла. Аслисем валли вӗсем. Ну и пӗлтӗрхипе пӑхса калатӑм ӗнтӗ. Ҫӗнӗ ҫултан пирӗн ҫавӑн пек пулмалла та. Мӗншӗн тесен эпир уйӑхра 14 спектакль кӑларатпӑр пулсассӑн ҫиччӗшӗ вӑл чӑвашла пулмалла тетчӗ мана Иосиф Александрович. Ҫав япалана эп тытса пырас тетӗп. Драматургипе ӗҫлеместпӗр тесе каламастӑп. Ҫав вӑл наци лаборатори, наци драматургсен лабораторийӗ те ахальтен вӑл ҫуралман. Ҫавӑнна кура вӑл ҫакӑн пек ҫуралчӗ. Эпир ӗнтӗ унта Челпирӗн пьесине те илтӗмӗр. Пирӗн театрта вӑл тухрӗ. Вӗҫлес юрату. Ҫак лаҫран те ҫак наци драматурги лаҫҫинчен питӗ нумай пьесӑсем куратпӑр эпир. Тата ӗнтӗ халь эпир хамӑрӑннисене кӑна мар, эпир ытти республикӑсене чӗнсе илме пуҫларӑмӑр. Вӗсем те хӑйсен чӗлхисемпе ҫыраҫҫӗ. Халь унта килнӗччӗ эпир мана Мишанина килнӗччӗ, Мордови республикинчен килнӗччӗ. Вӑл та хӑйӗн пьесипе килчӗ. Шаура Шакурова килчӗ. Йӳпхӳрен, вӑл та хӑйӗн пьесисемпе килчӗ, ҫавӑнпа та проблемисем пӗр енлӗ вӗсем, пӗр евӗрлӗ. Анчах та пирӗн теми ача-пӑча валли ҫырасси. Питех чӗнсе калас килет тата пирӗн пата килме калас килет. Кам кӑсӑкланать пире ҫак ача-пӑча драматургипеле, пирӗн алӑксем яланах уҫӑ, эпир яланах кӗтсе илме хатӗр. Пирӗн режиссерсем ларса пӗрле калаҫма хатӗр. Чӑваш драматургине манса кайман, пьесисене лартмастпӑр тесе каламастпӑр. Вара халь форум патне каялла таврӑнар-ха. Кунта эсир халь форум сӳтсе яврӑр. Кайран сирӗн ҫавра сӗтел те иртрӗ. Мӗнлерех проблемӑсем асӑрхарӑр? Проблемӑсем тавра калаҫрӑр-и? Проблемӑсем, малашлӑх валли ҫул мӗнлерех пулмалла, ҫавӑн пирки калаҫрӑр-и? Юпа уйӑхӗн 20-мӗшӗнче пирӗн ҫавра сӗтел иртрӗ. Ку ӗнтӗ ҫавра сӗтел ҫак фестивале килнӗ хӑнасемпе иртрӗ. Кунта ӗнтӗ Йӗпху хулинчен питӗ нумай артистсемпе ертӳҫӗсем юлнӑччӗ. Кунта ӗнтӗ пирӗн экспертсем юлнӑччӗ пур ҫӗртрен те. Кунта хамӑр артистсем те пулнӑччӗ, Мускавран та пурччӗ хӑнасем. Пӗтӗмлетсе ҫакӑн пек калаҫрӗҫ ӗнтӗ. Ҫакӑн пек фестивальсем вӑл пӗрремӗш кирлӗ. Эпир калаҫмасан вӑл никама та кирлӗ мар. Эп кунта ытларах наци театрӗсем килнӗ. Пурте кам хӑйсен чӗлхипе ытларах калаҫать ӗнтӗ. Тата ӗнтӗ вӑл иккӗмӗш вӑл ҫак пирӗн обществӑри ҫынсене хамӑрӑн чӗлхепе калаҫтарасси. Ку вӑл пур ҫӗрте те вӑл проблема пул. Пирӗн патра кӑна мар. Вӑл Маринче те ҫавӑн пек, Тутартана ҫавӑн пекех, ытти регионсенче ҫавӑн пекех проблемӑсем пур. Тата ӗнтӗ фестивале малалла питӗ шухӑшласа тумалла. Хамӑрӑн та чӑвашла спектакльсемпе кӗмелле. Эпир тӑваттӑмӗш фестивале шел пулин те хамӑрӑн спектакльпе кӗреймерӗмӗр. Ҫавӑнпа та пирӗн те кунта кӑлтӑксем пулчӗҫ ӗнтӗ. Ку кӑлтӑксем вӗсем юсанакан кӑлтӑксем. Эпир ӑна тепӗр ҫула йӗркелесе ҫитеретпӗр. Эпир ку фестивале ӗнтӗ хӑш-пӗр чухне укҫа-тенкӗ пулать, хӑш-пӗр чухне укҫа-тенкӗ сахалрах вӗт-ха. Эпир ӑна ҫакӑн пек черетлесе ирттерес тесе шутларӑмӑр. Пӗрремӗш вӑл фестиваль пек ӗнтӗ, тепӗр ҫулне вара эпир вӗрентӳ енпе мӗнлерех пьесӑсем лартмалла, камсем килмелле, мастер-классем кӑтартасси, ҫакӑн пек мелпе тепӗр ҫул ирттересшӗн 2020 ҫулта. Вӑл ӗнтӗ юпа уйӑхӗнчех пулать пуль шутлатпӑр ӗнтӗ. Вӑл ӗнтӗ тӑван республика 100 ҫул тултарнӑ тӗле ирттересшӗн эпир ӑна. Ку та кирлӗ япала. Мӗншӗн тесессӗн паянхи кун артистсене те кирлӗ ҫакӑн пек темӗнле апат, урӑхларах апат тесе каласшӑн те. Ҫакӑн пек пирӗн пата килчӗҫ халь ӗнтӗ мастер-классем тума ӗнтӗ. Наци драматургин мӗнле пулмалла тетпӗр. А вот мӗнле пулмалла вӑл? Эсир мӗнле куратӑр? Вот наци театрӗ тетпӗр ҫапла-и? Наци пьесисем. А мӗнре вӑл ҫав нацилӗхе сирӗн шутӑрпа? Вӗт-ха пӗр сӑмахпа каласассӑн чӑваш, ну, ӗнтӗ ҫӑпата сырса тухса чӑвашла тӑхӑнса выляса кӑтартни вӑл нацилӗхе кӑтартса памасть вӗт. Эпӗ ун пек шутламастӑп. Наци театрӗ вӑл пӗрремӗшӗнче хӑйӗн чӗлхипе калаҫмалла. Вӑл пӗрремӗш. Пӗрремӗшӗ. Иккӗмӗш вӑл паянхи кун урамра 21-мӗш ӗмӗрне манса каймалла мар. Ачасем пирӗн урӑхла пӑхаҫҫӗ. Ҫак темӑна кӑсӑклантаракан япаласем пулмалла. Эпир халь хамӑр ҫӑпата сырса тенкӗсем ҫакса тухсассӑн пирӗн ачасем ӑна ӑнланма та пултараймаҫҫӗ. Эпир вӑл халь тен пистерекен те пулать пуль, каллех ҫакӑ тесе. Ӑна апла пулсан ҫӗнӗлле ҫулсем шырамалла. Эсир ҫав ҫулсем пирки калаҫрӑр пуль-ха ӗнтӗ. Эпир ун пирки калаҫрӑмӑр. Тепӗр ҫула эпир те ҫак мӗнсене каланӑ сӑмахсене пӗтӗмлетсен те тепӗр ҫула эпир хамӑр театрта пӗтӗм фольклорне пухса, сӑмахлӑхне пухса, юррине пухса ҫакӑн пек чӑвашлӑх ҫинчен спектакль лартасшӑн. Лартаканӗ пӗлетӗр-и, хамӑрӑн режиссер мар. Эпир ӑна ҫак хамӑрӑнпа ӗҫлекен Беляйкин Владимир Васильевича кӑсӑклантарса ятӑмӑр та, вара вӑл ҫак фестиваль валли ҫакӑн пек чӑвашла вырӑсла каласан брендовый спектакль те пӗр-ха чӑвашлӑха кӑтартакан. Хамӑра таҫта кайсассӑн та, Калмӑка кайсассӑн та, Якута кайсассӑн та ҫак спектакле кӑтартсассӑн хамӑрӑн чӑвашлӑх пирки ӑнланнине курас килет пирӗн. Ҫак япала хӑҫан ҫуралчӗ вӑл? Пирӗн пата пӗр-ик ҫул каялла ҫак фестивале Якутран килчӗҫ. Вӗсем ҫакӑн пек спектакль лартрӗҫ, эпир вара Якутра мӗнпе пурӑнаҫҫӗ, мӗн ҫиеҫҫӗ, мӗнлерех тӑхӑнса ҫӳреҫҫӗ тата мӗнле илемлӗ вӗсем лартнӑ. Пурне те килӗшрӗ. Ачисене те, хамӑра та, пурне те. Ачисемпе 21-мӗш ӗмӗрхи ачасем вӗт-ха. Эп хам та астӑвап, вӑл Якутсен театрне курсассӑн тӗлӗнсе кайнӑччӗ. Ҫав нацилӗхне, тумӗсене паянхилле, вӗрҫӗнле, ҫӗнӗ. Ҫӗнӗ музыка унта, ҫӗнӗ хусканусем унта. Вӑл куҫа уҫсарать вӑл, илӗртет вӑл. А тип, ун чухнех кулянса ларнӑччӗ. Мӗншӗн-ха пирӗн чӑвашсем ҫын пек ӳкермеҫҫӗ-ши тесе кулянса ларнӑччӗ. Фестивальте. Кайса килмесӗрех якутсемпе паллашрӑмӑр тесе калас килет ман. Манӑн та ҫын чухне ҫакӑн пек ӗмӗт ҫуралчӗ. Манӑн кӑна мар, Иосиф Александрович чухне пурӑнать. Ҫакӑн пек лая лартмалла тенӗччӗ эпир ун чухне. Вара шерплене вӑл пирне урӑлса кайрӗ. Вӑлах лартатчӗ пулин те, темине эпир калаҫнӑ унпа ӗнтӗ. Иосиф Александрович пурӑн чухне ҫак Беляйкин пир пата килнӗччӗ. Вӑл лартатчӗ курайманлӑхпа юрату, юратупа курайманлӑх спектакль лартрӗ. Пластикӑлла спектакль. Эпӗ ӑна хам икӗ хутчен те курнӑ, питӗ килӗшет мана вӑл. Вара ҫавӑн чухне эпир ҫак темӑна питӗ нумай калаҫрӑмӑр, питӗ нумай сӳтсе яврӑмӑр. Вара вӑл кайнӑ хыҫҫӑн ҫак Владимир Васильевича каласа хӑвартӑм. Сирӗн лартмалла, сире парса хӑварнӑ, ҫакӑн пек япалана тепӗр ҫула кӑларса фестивале ҫитермелле тесе. Мӗнле шутлатӑр, вӑл тӑваять пек-и, мӗншӗн тесен вӑл хӑй чӑваш мар, вӑл Мускав режиссерӗ. Кунта ӗнтӗ вӑл пирӗн хамӑрӑн театр ӗҫӗ пулать тесе шутлатӑп. Вӑл пӗччен ӗҫлемест. Пирӗн кунта Вячеслав Николаевич Юрнов юнашарах ҫӳрет. Эпӗ те юнашарах, эп те чӑваш филологине пӗтернӗ, эп те чӑвашлӑхра темтӗр ӑнланап пуль тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Эпир иксӗмӗр те Чӑваш патшалӑх университечӗн чӑваш филологипе культура факультетне вӗренсе пӗтернӗ ҫынсем. Ҫавӑнпа та сире те, мана та пулӗ чӑваш драматургийӗн пуласлӑхӗ кӑсӑклантарать пулӗ, пӑшӑрхантарать те пулӗ. Ну, тен, халь шутласа ларап та, тен, Беляйкин айкранлисем Мускав режиссер, тен, айкран ытларах курӑнать те пулӗ, хамӑр тен туйма та пӑрахнӑ пулӗ, мӗнре вӑл нацилӗх ши тесе те шутласа пӑхрӑм халӗ. Халӗ вӑл ҫулталӑк ӗнтӗ вӑл вулать. Вӑл ҫак япалана упракан ҫынсемпе калаҫать. Вӗсем пурте 80 ҫитнӗ, 75-ре. Вӗсем пурте каякан ҫынсем. Ҫавсене эпир хамӑр пата чӗнсе илсе ҫавӑн пек калаҫусем ирттеретпӗр халь. Хӑшне хӑвармалла, мӗнлерех темӑна кӑлармалла, тӗррине, юррине урӑхлатмалла, хальхи пурнӑҫпала ҫыхӑнтармалла тесе. Паянхи куна вӑл ҫавӑн пек лайӑх, тутлӑ япала тухмалла пек туйӑнать. Ҫӗнӗлле театр тӗрӗс тӑваттӑр-ха. Мана питӗ килӗшет ку ҫӗнӗлле туни. Тата эсир халь юлашки вӑхӑтра, ну вот Беляйкин кӑна мар, сирӗн тата тепӗр ҫӗнӗ режиссер килчӗ, вӑл Красноперец. Сергей Николаевич. Каллех Мускавран-и? Вӑл та Мускавран. Унта та Ҫеҫпӗл сӑввисене кӗртсе ӑна тесе каларӗ эсир. Ку ӗнтӗ вӑл проект пирӗн вӑл. Ҫак парти проекчӗпеле эпир ҫак чӑнах та халь пирӗн патра ача-пӑча театрӗнче ӗҫлеме ҫӑмӑлрах пулса кайрӗ. Чӑнах та пӗр 3 ҫул эпир ҫак проектра та питӗ нумай укҫа-тенкӗ илнӗ пек туйӑнать. Ку ӗнтӗ пӗрремӗш вӑл ӗнтӗ ҫак сасӑпа ҫутӑ оборудование илесси ӗнтӗ. Тата вӑл иккӗмӗш юхӑм вӑл спектакльсем лартасси. Кунта ӗнтӗ Мускавран илетпӗр. Ку Мускав министерствинче илетпӗр, Раҫҫей министерствинче илетпӗр ӑна. Укҫине ҫавӑнпа та пире калаҫҫӗ ҫак ытларах чӗнсе илмелле теҫҫӗ. Ҫак аякран тесен регионта ӗҫлекенсем театрсем яланах хӑш-пӗр чухне нӑйкашатпӑр, калатпӑр. Вот яланах эпир хамӑр в своем соку варимся теҫҫӗ вырӑсла. Яланах хамӑр нисемпе ӗҫлетпӗр тенӗрен те вӗсем пире калаҫҫӗ. А мӗншӗн чӗнсе илместӗр? Сире укҫа-тенкӗ панӑ, кӑна та чӗнсе илме пултаратӑр, ӑна та чӗнсе илме пултаратӑр тесе. Халь ӗнтӗ эпир чӑнах та паянхи куна артистсем те паянхи режиссерӗнпе утма пулччӑр тесе ҫакӑн пек япалана чӗнсе илме пуҫларӑмӑр. Ку ӗнтӗ вӑл пирӗн виҫҫӗмӗш режиссер. Пӗр енчен питӗ лайӑх вӑл, маҫтӑр-класс вӑл артистсем валли. Вӑл урӑхларах ӑнлантарать, пьесине урӑхларах сӳтсе явать. Хӑйне евӗрлӗ урӑхла вӗсем пурте артистсем калаҫҫӗ пире эпир ҫӗнӗ институт пӗтернӗ пекех теҫҫӗ вӗсем. Тата ӗнтӗ ҫӗнӗлле кураҫҫӗ. Часки горе уму вӑл эпир ӗлӗкхилле лартнӑ спектакль мар. Ку вӑл ҫамрӑксем валли эпир ӑна тӗллевне лартнӑ. Эпир халӗ ӗнтӗ Мускав районӗнче пурӑнатпӑр. Пирпе юнашар студентсем пурӑнаҫҫӗ ытларах. Ҫак ҫынсене пирӗн хамӑр пата кӗртмелле, явӑҫтармалла. Ҫавӑнпа та тӗллевне ҫавӑн пек лартӑмӑр. Ҫамрӑксем валли интереслӗ паянхилле спектакль. Спектакле пирӗн халь премьера анчах иртсе кайрӗ, ҫавӑнпа та вӑл пулать тата тепӗр уйӑхра та килсе курӑр хӑнасем, куракансем ҫав тери кӗтетпӗр. Сирӗн ҫакӑн пек сӗнӳсем те пире кирлӗ. Е тӗрӗс тӑватпӑр, е тӗрӗс мар тӑватпӑр ӗнтӗ. Хама май, хам ертӳҫ пулнӑ май ӗнтӗ, эпӗ ӑна кура партисенче вӗсем калаҫҫӗ, Елена Васильевна, ку япала питӗ лайӑх япала. Мӗншӗн тесессӗн эпир хамӑр режиссерсене куратпӑр, ӗҫлетпӗр, вӗсем чӑнах та питӗ маттурсем. Анчах та аякран килни вӑл темтӗр урӑхла илсе килет. Ҫавӑнпа та эпир хамӑрӑн режиссерсемпе ӗҫлеместпӗр тесе каламастӑп. Халӗ пирӗн анчах кӑна премьера кӑларчӗ хамӑрӑн режиссер, актер, артист ӗнтӗ вӑл Дима Петров кӑларчӗ. Тата тепӗр пьесӑпала халь Сидоровӑн прессипе ӗҫлет вӑл. Эпир ӑна январь уйӑхӗнче курмалла ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та пӗрре те чӑваш пьесисене те манса кайман, хамӑрӑн драматургсене те тата хамӑрӑн режиссерсемпе те ӗҫлеме пӑрахман халь. Вара халь вӗсем кӑларакан чӑваш спектаклӗсем вӗсем аслисем валли пур-пӗрех пулаҫҫӗ. Ытларах чухне вӗсем аслисем валли. А вот сӑмахран эсир халь ҫамрӑксен театрӗ, ну ачасем валли лартатӑр. Вӗсене валли чӑвашла лартсассӑн сирӗн куракан мӗнле ҫӳрет-и? Ҫӳрет, ҫӳрет, анчах та вӗсем сахалрах. Халӗ эпир ҫак Ӑмакайӑк ҫулӗпеле лартатпӑр. Чӗрӗ сӑмах эпир пӗр икӗ-виҫӗ премьерне унта пирӗн аншлагсемех пулнӑ. Чӑнах та ҫынсем питӗ нумайччӗ. Кайран вӗсем ҫак интеллигенци курса пӗтерет те ҫак чӑваш чӗлхипе е чӑваш литературипе иртсе пыракан программӑсем иртсе каяҫҫӗ те вӗсем сахалланаҫҫӗ. Паянхи куна театр вӗт-ха ӗҫлесе илмелле теҫҫӗ пире. Ҫавӑнпа та эпир ҫак темӑна та пӑрахасшӑн мар. Пирӗн вӑл чӑвашсем валли лартмалла чӑнах та, анчах та пирӗн ӗҫ укҫи те ӗҫлесе илмелле, ҫак укҫа-тенкӗ енпе те ӗҫлемелле, ҫавӑнпа та ку япала та пур вӑл. Лартмалла. Районсен ҫӳрен чухне эпир халь ҫӳретпӗр. Халь ак пирӗн Ҫӗнӗ ҫул елкисем валли спектакльсем лартнӑ май ӗнтӗ пире Буинск районӗнчен пӗлетӗр Тутарстанран Ҫӗнӗ ҫул чӑвашла ыйтса ячӗҫ. Эпир халь ӗнтӗ Ио Велисинӑн пьесипеле, Бомжик пьесипеле унта каятпӑр чӑвашла спектакльпеле. Елка хушшинче те чӑвашла калаҫатпӑр. Ун пекки те пулать хӑш-пӗр чухне. Тен, теп чӑваш чӑвашсем, аякри чӑвашсем чӑвашлӑхшӑн тен ытларах та талпӑнаҫ пек тунать ман шутпа. Ал янӑхҫын пек пулнӑ. Тутар таврашӗнче, Пушкӑрт таврашӗнче пурӑнакан чӑвашсем унта ытларах туяҫҫӗ ҫав чӑвашлӑха. Эпир нумай ҫӳретпӗр. Ҫакӑн пек пӗлтӗре ҫӳренӗ. Кӑҫал та пӗр-икӗ ҫакӑн пек йыхрав пур. Ҫавӑнпа та унта та ҫӳретпӗр. Елчӗк районӗ кайнӑ чухне те эпир ҫавӑн пек чӑвашлӑх, чӑвашла спектакльсем ытларах илсе кайма тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Йывӑр ӗҫлеме, ҫӑмӑл тесе каламастӑп. Анчах та паянхи куна театра ҫын ҫӳрени мана питӗ хаваслантарать. Чӑнах та пирӗн театра питӗ нумай ҫӳреҫҫӗ, питӗ ыйтаҫҫӗ халӗ пӗр спектакльсене пиҫсе ҫитнӗ кукӑльсем пек кӑларса тӑратпӑр. Чӑнах та питӗ нумай ыйтаҫҫӗ. Ҫав тери савӑнтарать ку япала. Тен, эпир ҫӗнӗ ҫул, ҫӗнӗ ҫурт илнӗ май ӗнтӗ, те эпир ҫӗнӗ районта пурӑннӑ май ӗнтӗ, халӗ эпир ҫак форума ирттертӗмӗр 10 хушши. Лӑк тулли халӑхсемпе ирттертӗмӗр. Пӗлетӗр-и, кашни кун лӑк тулли пукансем лартрӑмӑр. Яланах ҫавӑн пек пуласса шанас килет. Ну, тата ӗнтӗ ытларах чӑвашларах тухнӑ спектакльсене, наци драматургӗсем ҫырнӑ спектакльсене ытларах кӑларса сӑнаванччӗ. Е, сӑмахран, ытти халӑхсене куҫарса чӑвашла лартса сӑнаванччӗ пулӗ. Мӗншӗн тесен эпир хамӑр та вӗт-ха кӗтетпӗр. Пирӗн чӑваш драматургине урӑх чӗлхесем ҫине куҫарса ытти ҫӗрте лартасса шанатпӑр. Сирӗн те ҫавӑн пек тӗллевсем пур пуль-ха ӗнтӗ? Пирӗн вӑл тӗллев пулнӑ та пулать те ӗнтӗ эпир ҫав астӑватӑр-и? Эп килсен пӗр 3 ҫул, 4 ҫул каялла Мамаша Кураша чӑвашла куҫартӑмӑр, астӑватӑр-и? Ӑна эпир Уфаран чӗнсе илтӗмӗр, Пушкӑрт Республикинчен Айрат Абушахманова. Вара эпир ҫав пьесӑна чӑвашла куҫарса чӑвашла лартрӑмӑр. Кун пек япала та пур. Хӑш-пӗр чухне тен пире пирӗн спектакльсене тен тишкерсех пӑхмаҫҫӗ пуль. Ун пекки те пулнӑ пирӗн. Кун пек япаласене эпир пӑрахӑҫламастӑп. Пӑрахӑҫламастпӑр тесе калас килет. Ӗҫлетпӗр ҫавӑнпа. Ҫавӑнпа та тен лартакансем пулсассӑн, кӑсӑкланакан ҫынсем пулсассӑн, тен лартӑпӑр-ха. Ҫавӑнпа та ачасем валли те, аслисем валли те, ҫамрӑксем валли те чӑваш спектакльсем тухасса шанса тӑратӑп. Раштав уйӑхӗнче халь сирӗн апла пулсассӑн мӗнле ҫӗнӗлӗхсем тухӗҫ, мӗнле ҫӗнӗ спектакльсем? Раштав уйӑхӗнче халь пирӗн те ҫӗнӗ спектакльсем, пластикӑлла спектакль ҫак шинель спектакль тухать ӗнтӗ халь виҫҫӗмӗш хут ӗнтӗ. Чӑвашла спектакльсем Ориновӑн Вячеслав Николаевичӑн юлнисем тата теприн вӑл юрату пурах иккен Дима Петров лартнӑччӗ. Вӑл та кӑҫалах тухать. Кӑҫалах тухать. Тата ӗнтӗ Ҫӗнӗ ҫул халь вӗт-ха пирӗн ачасем пӗчӗксем валли Ҫӗнӗ ҫулсем пуҫланаҫҫӗ ҫавӑнпа та раштав уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пирӗн кашни кун виҫшер спектакль ачасем валли. Ҫав тери савӑнтарать, ҫав тери кӗтсех тӑратпӑр, мӗншӗн тесен ача-пӑчасем валли ӗҫлетпӗр-ха эпир. Ку ӗнтӗ вырӑсла пулать, мӗншӗн тесен эпир кунта ачасем пирӗн чӑвашсем кӑна пурӑнмаҫҫӗ, анчах та тепӗр ҫул январь уйӑхӗнче эпир чӑвашла спектакльсем ҫав Ева Елисин чӑвашла бомжне лартатпӑр. А Шупашкарта та чӑвашла Ҫӗнӗ ҫул уявӗ лартас шухӑшсем ҫук-и? Эпир ӑна ҫак. Наци конгрессӗпеле пӗр темиҫе ҫул хушши пирӗн театр тачӑ ҫыхӑнса 2 ҫул пулӗ, пӗлтӗрпе тепӗр ҫул эпир вӗсем валли чалт чӑвашла спектакльсем лартрӑмӑр. Чӑнах та, кун пек те пулнӑ. Вара вӗсем наци конгресӗ республикӑри ача-пӑчасене пуҫтарса кам чӑвашла фестивальсенче, конкурссенче кам пӗрремӗш вырӑн, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ ҫынсене чӗнсе илсе пирӗн театрта ҫавӑн пек чысларӗҫ. Кӑҫал пулать-и вӑл? Кӑҫал кун пек мӗн тухмарӗҫ кунта кун пек сӑлтавпа кӗтсех тӑратпӑр. Ку вӑл ӗнтӗ тен раштав уйӑхӗнче пулмасть пуль, тен 20-мӗш ҫулта пулать пуль тепӗр ӗнтӗ январь уйӑхӗнче. Ҫавӑнпа та ку япалана та эпир пӑрахӑҫламан, ӗҫлетпӗр тесе каласшӑн те. Тата хӑш-пӗр чухне пӗлетӗр-и, хӑш-пӗр чухне театр вӑл хӑйне май пырать, анчах та ҫакӑн пек аякран килекен, сӗнекен ҫынсем, наци конгресӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗ май ӗнтӗ вӗсем ҫакӑн пек сӗнӳпе тухрӗҫ, питӗ савӑнтӑмӑр. Ҫук тесе каламарӑмӑр, пирӗн чӑваш спектакльсем пур терӗмӗр. Чӑвашла калаҫма пурте пӗлеҫҫӗ, елкине те ҫак йӗри-тавра, елка йӗри-тавра чӑвашла калаҫрӑмӑр. Ҫавӑнпа та манса кайман-ха, ӗҫлетпӗр. Юрать, тавах сире, Елена Васильевна, пире хӑвӑрӑн фестиваль пирки, форум пирки килсе каланшӑн сире эпӗ иртсе пыракан театр ҫулталӑкӗ ячӗпе саламлатӑп. Тата пысӑк ҫитӗнӳсем, малашлӑх сирӗн ӗмӗтӗрсем тулса пыччӑр. Малашне чӑвашла спектакльсем нумайрах тухчӑр, нацилӗхе, чӑваш нацилӗхне ытларах кӑтартмалла пултӑр. Тавах сире пирӗн пата килнӗшӗн. Эпӗ вара сирӗнпе сире аса илтеретӗп. Пирӗн патра паян хӑнара Ҫеҫпӗл ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн ертӳҫи Елена Васильевна Николаева пулчӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Тепре тӗл пуличчен.